Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah. Semoga kalian tetap sehat dan semangat dalam belajar. Anak-anak, pada kesempatan kali ini kita akan mempelajari materi bab 7 tentang sholat fardu, jamak dan qashar. Baiklah anak-anak, sebelum kita bahas lebih lanjut, marilah kita awali pertemuan pada kesempatan kali ini dengan baca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kompetensi dasar dari pertemuan pada kesempatan kali ini adalah 1. Melaksanakan ketentuan sholat jamak, sholat qashar, dan sholat jamak qashar. 2. Mempraktikkan sholat jamak, sholat qashar, dan sholat jamak qashar. Kemudian, setelah kalian mempelajari materi ini, diharapkan anak-anak dapat 1. Membedakan pengertian sholat jamak dan sholat qashar dalam sholat fardu 5 waktu. 2. Menarik kesimpulan tentang hukum diperbolehkannya sholat jamak dan qashar dalam sholat fardu. 3. Menentukan sholat-sholat fardu yang hanya boleh dijamak dan di qashar. 4. Menguraikan tata cara pelaksanaan sholat jamak dan qashar. Kemudian, menentukan sholat-sholat fardu yang dapat dijamak dan di qashar secara bersamaan. Yang keenam, mensimulasikan dengan gerak terlatih tata cara pelaksanaan sholat jamak dan sholat qashar. Dan yang terakhir, mendemonstrasikan tata cara pelaksanaan sholat jamak dan qashar. Anak-anak, sekarang silahkan disimak persepsi berikut ini. 1. Pernahkah kalian melakukan perjalanan jauh? Kemudian, bagaimana kalian mengerjakan sholat pada saat itu? Sekarang kita bahas tentang pengertian sholat jamak. Apa pengertian sholat jamak? Menurut bahasa, jamak artinya mengumpulkan. Dan menurut istilah syariat Islam, sholat jamak adalah mengumpulkan 2 sholat fardu yang dilakukan secara berurutan dalam satu waktu. Kemudian, apa syarat diperbolehkan sholat jamak? Syarat diperbolehkan sholat jamak adalah 1. Musafir, yaitu orang yang sedang dalam perjalanan jauh yang bukan maksiat. Syarat yang kedua, dalam keadaan tertentu, seperti sedang sakit atau hujan yang sangat lebat. Dan yang ketiga, berniat menjamak sholat. Anak-anak hebat, melaksanakan sholat jamak hukumnya adalah mubah. Sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang berbunyi, dari Mu'az, bahwasanya Nabi Muhammad SAW dalam perang Tabuk, apabila beliau berangkat sebelum tergelincir matahari, beliau mengakhirkan sholat zuhur sehingga beliau kumpulkan pada sholat asar, atau beliau sholat zuhur dan asar pada waktu asar. Jika beliau berangkat sudah tergelincir matahari, beliau melaksanakan sholat zuhur dan sholat asar sekaligus. Kemudian beliau berjalan. Jika beliau berangkat sebelum maghrib, beliau mengakhirkan sholat maghrib sehingga beliau mengerjakan sholat maghrib serta isya. Dan jika beliau berangkat sudah waktu maghrib, beliau menyegerakan sholat isya dan beliau sholat isya beserta maghrib. Hadis riwayat Ahmad, Abu Dawud, dan At-Tirmidzi. Kemudian, tata cara pelaksanaan sholat jamak. Yang pertama, sholat jamak. A. Cara melaksanakan sholat jamak takdim. Cara melaksanakan sholat jamak takdim, yang pertama,
Sholat duhur dan asar dikerjakan pada waktu sholat duhur. Mula-mula, kita mengerjakan sholat duhur 4 rakaat. Kemudian, membaca iqomah, terus mengerjakan sholat asar 4 rakaat. Yang kedua, sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu sholat maghrib. Mula-mula, kita mengerjakan sholat maghrib 3 rakaat. Kemudian, membaca iqomah, lalu mengerjakan sholat isya 4 rakaat. Kemudian, bagaimana cara melaksanakan sholat jamak takhir? Cara melaksanakan sholat jamak takhir adalah sholat duhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu sholat asar. Ketika masuk waktu duhur, kita menetapkan niat bahwa sholat duhur akan dikerjakan pada waktu sholat asar. Setelah masuk waktu sholat, kita mengerjakan sholat duhur 4 rakaat, lalu iqomah, kemudian mengerjakan sholat asar 4 rakaat. Yang kedua, sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu isya. Ketika masuk waktu sholat maghrib, kita berniat mengerjakan sholat maghrib pada waktu isya. Setelah masuk waktu isya, kita mengerjakan sholat maghrib 3 rakaat, kemudian menyuarakan iqomah dan terus mengerjakan sholat isya 4 rakaat. Anak-anak hebat, silahkan diperhatikan tabel pelaksanaan sholat jamak berikut ini. Kemudian, tentang pengertian sholat qashar. Anak-anak hebat, apa pengertian sholat qashar? Qashar, menurut bahasa artinya meringkas atau memendekkan. Sedangkan secara istilah, qashar ialah melaksanakan sholat fardu dengan cara meringkas jumlah rakaatnya dari 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Anak-anak hebat, ada 3 syarat seseorang diperbolehkan sholat qashar. Yang pertama adalah musafir, yaitu orang yang sedang dalam perjalanan jauh yang bukan untuk maksiat. Yang kedua, dalam keadaan tertentu, seperti sedang sakit atau hujan yang sangat lebat. Dan yang ketiga, berniat untuk mengqashar sholat. Anak-anak hebat, dalil untuk melaksanakan sholat qashar terdapat dalam surat An-Nisa ayat 101 yang berbunyi, Wa idza darabtum fil audi falaysa junahun an taqsuru minas shalah. Minas sholati in khiftum ay yaftinakumul ladina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwam mubina. Artinya, dan apabila kamu bepergian di bumi, maka tidaklah berdosa kamu mengqashar sholat. Jika kamu takut diserang orang kafir, sesungguhnya orang kafir itu musuh yang nyata bagimu. Anak-anak hebat, sholat yang boleh diqashar adalah sholat yang jumlahnya 4 rakaat. Dengan demikian, sholat maghrib dan subuh tidak boleh diqashar, karena sholat maghrib jumlahnya adalah 3 rakaat dan subuh adalah 2 rakaat. Anak-anak hebat, selanjutnya tentang sholat jamak qashar. Apa yang dimaksud dengan sholat jamak qashar? Sholat jamak qashar adalah menggabungkan 2 waktu sholat dalam 1 waktu dan meringkas jumlahnya. Yang kedua, kriteria diperbolehkan sholat jamak dan qashar. Anak-anak hebat, ada beberapa kriteria diperbolehkan sholat jamak qashar. Yang pertama adalah sholatnya memiliki
4 rakaat. Yang kedua, musafir, yaitu orang yang sedang bepergian jauh, kurang lebih 120 km. Dan yang ketiga, berada dalam kondisi hujan yang sangat deras dengan cuaca dingin dan ekstrim. Tata cara sholat jamak qashar. Sholat jamak qashar dibagi menjadi dua. Yang A, sholat jamak takdim dengan qashar. 1. Sholat duhur dan sholat asar. Cara mengerjakannya adalah sholat duhur 2 rakaat, kemudian salam, kemudian dilanjutkan sholat asar 2 rakaat. Yang kedua, sholat maghrib dan isya. Caranya adalah sholat maghrib dahulu 3 rakaat, dilanjutkan sholat isya 2 rakaat. Kemudian, tata cara melaksanakan sholat jamak qashar dengan cara sholat jamak takhir dengan qashar. Contohnya, sholat duhur dan asar dikerjakan pada waktu asar. Caranya adalah sholat duhur 2 rakaat, kemudian dilanjutkan sholat asar 2 rakaat. Contoh yang kedua, sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu sholat isya. Caranya adalah sholat maghrib dahulu 3 rakaat, kemudian diteruskan sholat isya 2 rakaat. Anak-anak, di bawah ini adalah niat sholat jamak qashar dengan cara takdim. Pertama, lafal niat sholat fardu duhur dan sholat fardu asar secara takdim. Usolli fardal duhri raka'ataini jam'a taqdimin qasran lillahi ta'ala. Kemudian, usolli fardal asri raka'ataini jam'a taqdimin qasran lillahi ta'ala. Yang kedua, lafal niat sholat fardu maghrib dan sholat fardu isya dengan jamak qashar. Yang A, usolli fardal maghribi 3 raka'atin jam'a taqdimin lillahi ta'ala. Kemudian, sholat yang kedua, usolli fardal isya'i raka'ataini jam'a taqdimin qasran lillahi ta'ala. Selanjutnya, niat sholat jamak qashar secara takhir. Pertama, lafal niat sholat fardu duhur dan sholat fardu asar. Usolli fardal duhri raka'ataini jam'a takhirin qasran lillahi ta'ala. Setelah salam, kemudian dilanjutkan sholat yang kedua dengan niat usolli fardal asri raka'ataini jam'a takhirin qasran lillahi ta'ala. Kemudian lafal niat sholat fardu maghrib dan sholat fardu isya dengan jamak qashar. Yang pertama, usolli fardal maghribi 3 raka'atin jam'a takhirin lillahi ta'ala. Setelah salam, kemudian dilanjutkan sholat yang kedua dengan niat usolli fardal isya'i raka'ataini jam'a takhirin qasran lillahi ta'ala. Anak-anak hebat, hikmah pelaksanaan sholat jamak dan qashar adalah belajar bersyukur melalui sholat jamak dan qashar. Dan yang kedua, bersyukur secara sosial. Anak-anak, demikian pertemuan pada kesempatan kali ini dan silakan dikerjakan soal latihan berikut ini. Pertama, kita telah mempelajari ketentuan yang memperbolehkan sholat jamak takdim dan sholat jamak takhir dalam sholat fardu. Pertanyaannya, berikan persamaan dan perbedaan ketentuan jamak takdim dan jamak takhir tersebut. Yang kedua, menurut Anda, apakah yang membedakan syarat diperbolehkan sholat fardu dengan jamak dan sholat fardu dengan cara qashar? Berikan pendapat Anda. Yang ketiga, apakah setiap sholat fardu yang dapat dijamak juga sekaligus boleh diqashar? Berikan pendapat dan alasan
yang melatar belakangi pendapat Anda. Demikian anak-anak, pertemuan pada kesempatan kali ini. Dan jangan lupa, tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.